Suasana hujan lebat nih dan serai angin di lereng Merapi teman-teman ya, tepatnya di objek wisata Telaga Putri. Ini ada beberapa pengunjung yang masih bertahan di sini ya. Wah, ini kenceng banget ya guys. Wah, anginnya kenceng ya Bu. Ngeri ini teman-teman ya. Mulut ngeyup. Parkiran mobil ya di depan salaan di guyur hujan sangat lebat sekali ini teman-teman di liburan hari kedua ya, di tanggal 26 Desember di akhir tahun 2024. Wah, ini kencangnya luar biasa ini. Lihat ya kolam.
Udah di mobil. Tahu badai mau. Kasih jalan. Itu bukan fisik makan. Ronde tambahan baju.